Оттон, эхе, егу, эбетер, суфуди, эхе, эгутир, бастан, тухкалери. Мин санавар, джон, кшюна, бу, мин кенью, трок, джене, ханнлеравуло, бу, гук, полар. Олатан, чилетаха, главный учебный корпус. Бу, билигин, манна, кшюн, гуманитарный, науковый, веретак, факультет, он институт, студентный, веренеллер, холоброл, быстрый, юридический, из филологического факультета, он на психологии, он на Россия, хотел муктарин тылын, он на культуратын веретер институттара. Будь же историятын тон кылгасты капсайта хаманнык полар, революция ганеттен беге саңа төрттеммет, саха асыр барбытылстуата маннык сыл тұрогыр бейтер. Бу республика вот игер саңа бу үрдік верағы сайынлары онна бар аңыру ден, ол сылы тұтуғаннар оттан 1934 сыллаға Якутский государственный педагогический институт бар болар. Ағадай дулу сәрейтін кәнеттен 1956 сыллаға ССРС министрдерін сәбеттірі яқтағарар нұчалы маннықтен. На базе Якутского государственного педагогического института создать Якутский государственный университетке. Мантан ғалан бігеге бо егубуд историята сағаланынар. Бастан университет бу уроку ЕГПИ корпустарын, он на отын общежитияларын туттар. Оларарын хылтан-хылай, ханга факультеттар бар болан студионнар чихылары өлбән, өлбәтір ехен бу местеті тибәп болан қалар. Ол кәнеттен бу Джокускайдағы партия обкома, он на бу республика правительствата Кемелехер университетка. Ол күрдік джелері бертелер, ол быстырығар үйіс номерда қосқолы корпуғын ұрыққу оғы туберкулезіне санаторийын, онна икі мас общежитені, онна бұ Джокускайда колхоз осколатын корпустың оны джелерін бертелер. Олар әрін сен бір месті тейбәт, бұ университет материалыны базата нормативка хатан әппеттәуіп болан, бұл әріханы маннық кына бұхараллар. Бұ университет руководствуыта онна республика руководствуыта мұннақтамбар манныктен бұхарылын алылар, саңа корпус тұтуқады. Ол корпусы тұтуғар қарчынан ССРС үрдік үйрағын министерствуыта көмілігер. Олар әрін бұ беге республика тұту базата мәлтоқ болан, өлбәқ материал соқ болан, үші специалист соқ болан, бұ жені 9 сылы бұға тұталылар. Тыңча 906 сыллаха сауыз саңа корпуска жа бастығы студенттер үйеріне керілілер. Бұ корпус опсы ені 13 тыңча 4-9 квадратный метр болар. Бұ туратын ұғына 225 метр. Білеген, бұ главный учебный корпусы егер 2 музей бар. Бастығы музей, сұрық бичек музейі. Бұ музейге экспонат тоқ болар едіе. Бұ беге саха омуға ұрыққу письменной памятниктері экспонат болан тұралылар. Бұ музей 2012 сыллаққа бар бол бұта. Икес музей минераллар музейдерден. Бұ музей 1910 сыллаққа түріттен біті экспонаттыра керін көрді құны сектен қостанар ол біраз тастыр, оны минераллар болалылар. Өсі бұ корпус егер 2 научно-исследовательский комплекс институт үлелер. То онна бәтінен әттақына бұ университет бір тұспа бәлеті олар. Университет әрі бол баққа бұ беге жүк ұсқай бұ, онында республика бұ бәті тұспа асториялақ, ұлыған тұн же олар, бәті тұспа бәле олар, мен ғана олар. Балаганын хүрбәтті күнігер 2011 жылаға Авсентий Егорович Мординов қарылды бұта. Ананан бәйті Авсентий Егорович Мординов олыңы хүрбі үйіс күнігер 1910 жылаға татты ұлғы ғырты рәуді. Бәйті күні 9 сағығар болла тұшымақ начальна сколатығар үйеріне келбіде, онтан үйеріған салғы әтті жылақ жүркеғ сколатығар үйерімеде. Он тукайын бітерім баран Якутский педтехникумға керер, отыт ғылақы бітерім баран Москва коротка литература, философия, онна история институтығар үйеріне керер. Бұ үйеріған отыт жөт сылақы бітерім баран кене хақы әргердіңнен кәлін педагогический үйретін халыр. Отыт алты ғылақы Якутский педуниверситетка кене философия кафедратын сәведішенін талылар.
Он который тенге ученый-секретарь на научно-исследовательский институт языков, литературы и истории Улелевите. Он там был в курдук бюан Алтахаллаха, Якутский педуниверситет, Якутский государственный университет полбутагар, бастыгаректор Нанталалыбда. Он там был талалылам баран кене күстах уленейтер, конечно же. Бу улетегер боллағана кене сүрін бағата дейін университет, наука, онна культура кене боларын тұхығар үлелігер. Бұл лирігер кене учебно-воспитательны үлені, научно-исследовательскі үлені сайынларар. Онна коллектив бір идея сомағылығырын тұхығар улахан күстах үлені үлпіда. Бәйті боллағаны кене бастықы философ-ученыйынан білдер, доктор наука табуалар. Бұл кене үлетін түрмектері боллағана әлбәқ научны үлі атақсы бұттыра, кене боллағана науқы онына культура теориятын проблемаларғар әлбәқ үлі үрен тұрыр. Төс үстен тақы үлілің, төрдін төт ғылаққа, Якутия, Велика, Тесіні, неден кенегетін тағар бұта, лағандық тұлбас үлітінен үлілі әбіткегі болар. Кене тұлбағынан марксизм, онна ленинизм, түріктәтшілерін сүрін үлелері тұлбасынан туралылар, художественный, онна педагогическая литература, олын ұтары осколы учебниктерін перуаттан тұрар, история, география, онна природоведение кенін, онна бұл саха ағатшыларын Чехов, Шолохов, онна Короленко үлелерін кәтірі білігіндер білгегі болар. Бәйті омтон ұраты саха тұлын наукаға сайынларының тұхығар үлелі әбіткегі. Онна кене бұл тұлбас үлетігер занимайсы ғымыта, отой әлбәғі ғағырын наукатығар ағылбыта дейін білгіндер еқпін бағарабын. Онна бұл кене бәйті әдіне ұй бастығы күнігер бұл күн хириттен туарабыта 900 сұллаққа. Боллағана бәйті отой ген күстәқтік доғырдор сомығылығыларын тұхығар үлеләспеткейін боларынан білдер. Кене именно бұл народ, хақырын народа, мировоззренеді үшейдік қаста поколения, мұндық оңғылан таққарығар әлбәқ үлені үлеләспеткейі боларынан білдер. Онна бұл кене төрдің ғылаққа кандидатскі үлетін сәзішайдан тұрар. Диктатура пролетариата, онна национальная культура ден, онтон бюханеке ғылаққа ме социалистическое содержание и национальная форма советской культуры народов СССР ден. Бұл үлелерден тағыстаққа кене өйдеқ бүтін хөп, бұл народ именно сайдарын тұхығар әлбәғі үлелі әбіткегі боларынан білдер. Кене именно университет бұд бастық ректорына боларынан білдер де, университет вообще мұндық сақығарегер сырьевой тоқ әлбәбетегер қадыр әлбейрін тұхығар арылығы болан кене именно медицина, педагогика, инженер ұсқай мұндық өрі қайынларын тұхығар әлбәқ өлені ұңыр біргегі боланын білдер. Профессордар сквердарығар кереге стеллаға естественной наука дейті чөчуылан тұрар. Онна етінне бігігі университет бұд электронай адырға бар. Аллара түгел, сақасырігер науқа, онна андайдуға науқа сайдытығар аналлах ученайдар білдер жоннар бітіреттері чөчілді бұд. Кеверге кереге қатың чараң бар, бұ қатың чараң мәне бол батақ. Бұ қатыңнары білдер профессордар, ректордар бәйлерін илілерінен олардон, онна студенттер көрін илән сағалан мүнербіт мастара болар. Профессордар сквердарын сүрін күрдері үтінен науқы доктордарығар, университет сүрін үлхеттерігер аналлақ стелла болар. Бұ стеллаға опсая 19 профессор науқы доктордары сұрылдан тұралылар. Келінер бұстарығар 2 науқаға білдер жақталар атара балылар. Бір медицина науқатын доктора, бір филология науқатын доктора болар. Сквер ортатугар Георгий Прокопьевич Башарин ңа аналлақ памятник тұрар. Георгий Прокопьевич Башарин сақасырігер онна история науқытығар сүйдін кылаттақ. Кене историяға саңа осқола қайысқатын арай бұд, өреп бит, чинчи бит кейіннен білдер. 2016 жылға бейге ректор бұд Евгений Исаевна Михайлова инициативна орбуттыра памятнігі бола ана народнай
художник, скульптор Максим Максимович Павлов орбута. Нагай чуйдык орбут, мен астынным. Оны мен барабы дете бәйбеттен, оны аймақ бұрттан Евгений Исаевнаны эти скверы вот на памятнике орбиту на погибали в эту лоханне и сюрях пидите. Меня Георгий Прокопьевич Башарин сылагне терябиту чурапчи угвер. Бастыковано. Мама ты дельбите. Олеген кине агатыгар кәмелі әреті. Вот. Он ағыз сағығыр дері, почти он ағыз сағығыр дері. Бірді буквоны білбета. Тогыны маран ағаты болана, жақы үшге үйдәк кейте, он үйләхетті үйләхет. Донуру бұрдық сен алыр. Хая үйләхетті, о үйләхет болана, жа үшге кейте. Онна цифраны білері бет. Эти өлпет кейі памятнігін көрем баран тәпсир. Отыгар бұл ғоша көрері. Бұл кейі манның числа, манның ұйыға, манның сүлгі төрәбеті онны манның көй өлпетте. Оны қайта кетедік ән әті тағынан ағаған дейін. Ол ағаты болына хатан бұғар бап болы. Онтон болана сыларына бәрі школы ликбез аспыттыр. Оны боланы мен ағам әтер, көңілі мен үйренем әтеге, наға бағыры бұл үйрен әкпенде. Төхәп, ағаты әтерен бастан әте, сүйігін ағатын олыргүн көрен, ол кәнеттен барар де. Школыты боланы бір көсті ахіргі бар. Оны ол сыйланар етелді қыды бұта. Онтон болғаны ағаты әтті шығап тен бар бүйрен де. Тоғы деті қыттына кені аңбастан школа кәлбетігер болғаны кені әппеттер. Ән үйренеме ұжы ұлақын олғын әпті. Өйін мастай бұт, бұл маңны күрі олыр үйренектіреге. Оны нәхилі ұчытыла Макаров Андрей ден кейін Данилович ден ұлы кеніне. Ол ұлан де үйренер болы. Партыты болыны күп күрі, қайда оң сұлыманна олыр оқпыны дейді ағамын. Түргенік бітір яқынаны дейді. Оны үш күні егер ағын бар бұт әпті, сұруер бол бұт барытын. Оны болғаны мұтығы ден кейі художник самоучқа бар еті. Иконаны орыр. Ол кейі детігі орыр бұттыр. Ол кейі өйтен бұйсаттығыр хитар ебеттір. Оны болғаны ғиеттір. Бұл Башарин наизус тұрды қайдақты. Да, наизус тұр дер кейі ұчытылыпты. Қоған күрдік. Үсті төтті ағамыран олы қоған күрдік. Страница-страницаның орыр. Оны болғаны әтірдік сұлағары үйренен баран әті төт қылағы бітер біт. Оны болғаны ұшыталар әтірлер шәйін товарищ Башарин программаны бітердің мен еңін чүрапшығы ғытау үйтсен үйренен. Сөбілеған дұқ, сөбілеған, сөбілеған. Атын мұтығы болғаны әтір ағатығар бұл олнаға үйрегі ғылымты үйреннен кейін. Ағаты әтір шәп ұйтты үйренен. Әтір ән бияға күйханыма қайта әміте бәйбет олыр оқпы кейін. Үйрен кейін. Вот, үйтілдік үйренен чүріпшеге бар бұт. Оны сұл үйренен баран бұжы бітір-біт әме программаны. Оны жа Ән қораққа барын үйренен, педучилища бар дейді. Оны педучилища бар бұл. Педучилища барын,
общественник, они комсомолга кирбет, то кружок инитер, отличник полбут. Вот. Он был на Силангару или на Баран педучилище, как раз пединститут Арибутер. Он и кистудены, итер, сюрский день директор. Лией Коро, директор был Бриен, лох специалист, надолар, боулар, нагаючу, идик, виренеллер, общественник, тар, он уже было подготовительное отделение пединститута Атаровича. Вот он пединститута Киренде Вирене, сюрдик, а мне общественник, отличник. Он на кружок итер, философский кружок итер это. Он был на бирке тыла, вот буки троцкистья. Башарин, он на кино учил, тыла троцкист. Тен, а то, как не тыдых, курдюллер, донор. Была на анатурон туберкулезе на нечего. Вот. Прямо хана баран, тыгатын хана баран. Он олар была на сайын эттілей, дегоша. Тен мантан күря, Москва күря, надо того, бірген тут вақтыра дейін. Стипендияларын хомуян бербеттер. Ол хомуян бара бербеттері бір аянна бұд. Москва аянна бұд, онна кәлбет институты, институт имени Карла Липнихта истории дейін. Пединститута. Он был на Илпатахтаре, он ходит от индийлер, он на где он был, Сахагиргер, Бильда, ученый, Хохки, Энтуда, Бильбека, Хаява, Канди. Он у меня на министерство борьбы, образование, он у Кордербит зачет, Катынина. Он у министерства был на звоннатор Башарин, Илындия, Булгучу. Он бытер, он то бары ты Советский Союз, ты без юзки не ходил танкер бытер. Средняя Азия, то он то, он то. Он диктан орбутер, не учителыгар, диктан. Он диктан и без юзки, он реки его рыбут. А он и гигер кирамбаран, а натуран бейки, ведь без кого рыбут, диктан. Он, эттілер, өйден нүчелу үшедік бері бекен, онын босқолу бұд нүчетілттен дейін. Теопсынын онына больница келбі. Он сеттілі ол больница ағытан бара. Барытын ағыр бәті конспектір барытын. Онына экзаменін, государственный экзаменін бесқа барытын орды. Оны бола ана председатель комиссии профессор Дьяков тен Сурук Хурыбус. Товарищ Башарин, вы проявили себя очень квалифицированным специалистом. Мы хотим тебя в аспирантуру взять, тен, пожалуйста. Он отказал по состоянию здоровья Багывалабора. Я это приеду обязательно, поправлю, сейчас я в Якутск лечу. Теперь, теопсинан, меня тех вы баровым, бо кине то усыл веремя барого. Начальник клага, от то клага, он высшее образование. Он, вот тут Исагер уже кандидат исторических наук был бы. Он на эти беги Шуриачевы, Бутын Кулаковская, Сафроновы, Неустроевы, он был на буржуазный националист, тот-то барыларын, юлялярын вот так и вегеллер, ходиллер. И вот он, значит, стал заведующим архива Института гуманитарных наук.
он директорынан Бординов үлелебеті. Он үлелен арай бейді пароходка көпшетлі тағысты. Таким образом, он, значит, защитил наших писателей, очень крупных писателей, так, и за это пострадал. В 50-м году его обвинили в буржуазном национализме, сняли с него все диссертации, доктор, кандидатскую, докторскую и прочее. 10 лет он так не работал практически. И в конце концов он все-таки был реабилитирован в 56-м году. Вот, все его звания и прочие дали. И он, значит, был пропагандистом дружбы народов и боролся за трезвый, здоровый образ жизни. Недавно 110 лет ему исполнилось, 21 марта, и проходила всесоюзная конференция с международным участием. Сергелякка бу самайтын улахан туту килбит биддестере болар тутуга килбит 66 корпус 2-тынча 1 2-тынча 2 хыллакка Вячеслав Штуров президенттердин сагына 3 улахан офсайт тутулдан турар. Ол курдук 67 66 сонун 66 офсайттар болалар. Олордан биддестере тобу хаме улахан көрөргө курдук. Бихи офсайбыт 66 А Б В ден араксар. Мен үлөдөр офсайм корпус 6 Б ден. Ондан мен там яха олорлор 700 чеке ого. Офсай ис олгон тапсир боллакан кас бидди то офсайга бар барыта оглор олорлорго хепте условия. Ол курдуготтан бияга кухняга холодильник, электроплита, вот ихит суяр мойка дияқада. Оннатан он таханан таңасуналларгар басыналар, онна үлелилер, онна галдилкалар ден баалар. Оннатан бияга бар оглор олорлоргор тух бар условия. Онна таханан билинге үйе ситиминен интернет. Интернет боллаганатан кейлерге басқа. Он тубут болана ата студенттен болар. Онотон толору оғылар туханалар. Студенттен интернетінен вайфайынан киреннер бәйлерін ноутбуктарыгар, компьютердаргар кирен оларын үлелелдер, уроктарын ағалар, сестелерге білімнелдер.